dworcu. Albo kiedyś czekałem 17 godzin na jednego stopa, na jednej stacji, nie? Benzynowej. To są takie rzeczy, które cię po prostu uczą tego, że nie wiem, później wracasz do domu i masz takie wrażenie, ale to nie ma znaczenia w jakim domu śpię, co jem, co noszę, tylko... Tam się naprawdę bałem, no. A co, do czego doszło? No do tego, że wiesz, no pokrzyczeli, wiesz, 15 typów z karabinami, którzy wyglądają jak kosmicy, stoją nad tobą, krzyczą, trzymają kałasze wszyscy. Wojtek, jaką przygodę wspominasz najlepiej? Wiem, że to jest głupie pytanie, bo ktoś mnie pyta, jaka była moja najlepsza wyprawa, to się nie da powiedzieć, ale może akurat ty masz jakąś taką swoją. Siemanko! Zaczynamy wycieczkę. Jedziemy właśnie do portu Ban Krong Pier, skąd odpływa fery i w sumie speedboaty na Khao Yao Yai, czyli na wysepkę, która znajduje się... Khao Yai. No ty, na jedno chodzi. Nie no, bo Khao to jest ryż, a Ko to jest wyspa. Koh Yao Yai. No ale H jest, nie ma. Koh Yao Yai. Dokładnie tak. Jest to przepiękna wysepka, która znajduje się zaraz obok Phuket. Speedboatem płynie się tam 30 minut, fery godzinkę. Bardzo warto to zrobić, ze względu na to właśnie, że to nie jest tak popularna wyspa, na przykład jak Phuket lub Phi Phi lub coś innego i mało turystów tam przyjeżdża. Dlatego dzisiaj chcemy Wam dać taką opcję wycieczki takiej nieoczywistej, którą możecie sobie zorganizować na własną rękę. Pokażemy Wam dokładnie etapami, co i jak zrobić, i jak dopłyniemy na Khao Yai, wynajmujemy sobie longtaila, czyli tajską łódkę, i będziemy robić wycieczkę po 4 pięknych wysepkach. No ja chciałam tylko dodać, że Khao Yao Yai to jest trochę takie przeniesienie się w czasie w Tajlandii, bo tam naprawdę wygląda, jakbyśmy się przenieśli, nie wiem, 15 lat wstecz, co? No, zdecydowanie. Nie ma za bardzo infrastruktury, jest mało ludzi, jest tak dziko, niekomercyjnie, naprawdę jest mega ciekawie i myślę, że warto zobaczyć. Tak, ale też są ładne hotele tam, bardzo żeby nie było. ładne, ale też my stamtąd mamy w ogóle też odcinki. Pamiętasz, 2 lata temu tam Mamy, no. byliśmy. Tam na przykład jest jeden taki piękny hotel Santia, się nazywa. To jest resort Simia Hotel, bo to jest taki bogaty resort. Byłem tam kiedyś. No, I 2 lata temu byliśmy. 2 lata temu też byliśmy też na plaży, tak. Na No. kolację. Ale no, tam jest ciekawe, ale ceny są kosmiczne. To o tym trzeba wiedzieć. Ale sama wysepka naprawdę jest świetna. No i ta wycieczka na te 4 wyspy to jest niesamowita i dzisiaj Wam to pokażę. Dobra, tu jesteśmy. I działaj, Wojtek. Siema. w ogóle. Cześć. Chodź, mamy bilety, bo czekać trzymają na łódkę. To jest tutaj, tak? Tak, tu, no. To jest Khao Yai czy Khao Noi? Khao Yao Yai. Czekaj, ale to gdzieś jest. O, tam. No i jesteśmy. I po drodze dowiedzieliśmy się jedną rzecz. Że ciężko będzie wrócić. A musimy wrócić, bo do Bangkoku lecimy rano. I w ogóle dzisiaj jeszcze jeden chłopak walczy od nas z ekipy na gali. Dlatego idziemy organizować transport. My jesteśmy naprawdę takimi mistrzami, że to jest po prostu szok. Jak można przypłynąć gdzieś i nie sprawdzić w ogóle, czy można wrócić? Ale można. I tak w ogóle się złożyło tak, że oj, Wojtek też akurat w ten sam dzień dzisiaj jest tutaj. Także sobie popłyniemy razem na wycieczkę. No i dobra, sprawa wygląda tak, że nie popłyniemy na wycieczkę ze względu na to, że nie będziemy mieli później jak wrócić na Phuket. I bierzemy skuterki i jedziemy po prostu pozwiedzać gdzieś tutaj wysepkę. Coś nagramy, zobaczycie sobie, jak to pięknie wygląda. A na tą wycieczkę na 4 wysepki wrócimy po prostu w przyszłym tygodniu. Nie ma innego wyjścia. Trochę posłuchajcie o Wojtku też dzisiaj, który chciał pobić rekord świata i w ciągu 2 lat przejechać cały świat, czyli odwiedzić każdy kraj na świecie. Trochę posłuchajcie fajnych historii. No i kolejna akcja. Akurat nie ma żadnych motorków, żeby się sobie wynająć i gdzieś pojechać. Wszystko zajęto. No nie, no po prostu szok. Ale idziemy dalej. Zaraz mam nadzieję, że coś znajdziemy. Bo potrzebujemy na godzinę. Ale coś Wam pokażemy przynajmniej. To Wojtek, fajnie zaplanowane, wszystko mamy, co? No nie, profeska, nie? Lepiej się nie da. Te 40 krajów to już na luzie ci pójdzie teraz.
Po prostu organizację tym razem wziąłem ja na siebie, nie? Ja się zastanawiam właśnie, jak ja to zrobiłem. Że to tak poszło gładko. A jak ty ładnie płynnie nagrywasz, ile masz tutaj klateczek? 60. O, ale 64 widzów, co, że im tak nagrywasz? A jak? Kilokropkę. Jeszcze podkręcone wszystko. Nie, wszystkie- ja ci powiem, że mi się tylko przełączy raz na 30, od razu widzę to. Oko mi tak od razu wyciąga wszystko. Jakaś jeszcze ciekawostka może o tej wyspie, której nie słyszeli widzowie? Masz jaką, czy już się podzieliłeś? O tej? No, Fajnie jest. ciekawa. Ciekawa. Potwierdzam. Ogólnie jest fajna wyspa i ciekawa i warto przyjechać. Promy odpływają Aha, i o pamiętaj, 16. tak właśnie, pamiętajcie, że nie warto przypływać tu o 14, bo o 16 trzeba To wracać. jest główny prom, czy są jeszcze jakieś tutaj inne miejsca, gdzie ludzie dopływają? Nie, Tutaj to jest jest główny, no. Nie prom. Port, no, to jest główny. Ty, zaraz to będzie To tak, fajnie, to jeżeli to jest ta główna ulica i główny port, to podoba mi się. Nie, serio, mówię, bo no tak bo to dziko. jest dziko, Super no. jest, no. Właśnie tego To jest właśnie taka niezniszczona Tajlandia tutaj Czułem się jeszcze. przytłoczony już, no wiecie, w Bangkoku siedziałem prawie miesiąc, nie? No, to się Więc nie ma co dziwić. hałasem i liczbą ludzi. Bangkok jest fajny, ale na parę dni. Ej nie, ja mieszkałam ponad rok i uważam, że jest bardzo fajny, aczkolwiek no rozumiem, że może zmęczyć. Ale wtedy właśnie się przyjeżdża na Koh Jai na przykład i się Tak. odpoczywa. I macie swojskie życie. Tylko też nie ma skuterów i to jest problem. W ogóle nic nie ma. Ale żeby odpocząć, świetne miejsce, bardzo polecam. A, tu siedzie na ten cypel. Ej, ale to faktycznie jest tak jakby normalnie Tajlandia 10-15 lat temu, No nie? tak. A ja gdzieś tu hotel mam nawet. O, Dobra, to musimy coś wymyślić teraz. no to trzeba skuter, ale... Dobra Wojtek, na początku przedstaw się moim widzom. Wielu Cię na pewno zna, niektórzy mogą Cię nie znać. Ale nie, właśnie wydaje mi się, że możemy mieć trochę różne widownie, nie? Bo ty jednak Ja masz mam ludzi, starszych ludzi zdecydowanie, no. na pewno też wiesz, ja nie robiłem nigdy kontentu tak stricte podróżniczego, więc pewnie gdzieś tam bardziej taki rozrywkowy, no jakieś takie reportażyki można by Właśnie od powiedzieć czego zaczął się czasami. Twój content? Stary, ja miałem taki kanał Vibros kiedyś, nie wiem, kojarzysz to? czy Tak, nie? wiem, no. To takie No ale to było tylko... najwyższych lotów komedia taka. Później to robiliśmy chyba z 4 lata. Później był okres, że podcasty prowadziliśmy. No i później jakoś chyba jak zacząłem swoją działalność, to przede wszystkim takie projektowe rzeczy robiłem, nie? Tutaj jakieś inkładki, tutaj jakiś gwizdek zareklamowałem, żeby udowodnić, że gazety potrafią każdy skam zareklamować. No takie różne rzeczy, różnorodne bardzo. Ja przede Te wszystkim odcinki po ze prostu- skamem dobrze poszły, nie? No. Bo wiesz co, bo ja przede wszystkim lubię robić filmy. Ja tak lubię robić filmy, a podróże to jest trochę dla mnie taka nowy plac zabaw do robienia filmów, a niekoniecznie może wyrastam z bycia podróżnikiem jako pierwsza rzecz. Właśnie nie? się zastanawiałem, skąd się wzięły podróże, ale poczekajmy sekundę, tylko zapytam Boyle. To recap, how much for 1 hour? For 1 hour, 1,500 baht. No dobra, a skąd się wzięło podróżowanie w tym wszystkim? Bo teraz właśnie wiele osób właśnie sobie zmienia zajawkę i coraz więcej osób chce podróżować na YouTube. Nie, no to Skąd chyba to się taka wzięło? naturalna zajawa, nie? Jakby wiesz, ja jakby dużo miałem zawsze takich pobudek i chęci po prostu próbować nowych rzeczy w życiu, a podróże są taką najnaturalniejszą rzeczą, nie? Jak miałem 19 lat, to chyba wtedy tak najbardziej się podjarałem. Jak miałem 19 lat, to pojechałem do Stanów Zjednoczonych, był taki program Work and Travel. Kojarzysz to pewnie, nie? Tak, Że tam no, siedzisz tak, 5 tak, miesięcy no i w jednym pracujesz miejscu, jako- później no. podróżujesz. Tak. Generalnie tak pracowałem, że prawie wszystko wydałem w trakcie pracowania i później już zaczęło się właśnie wtedy podróżowanie, takie trochę na stopa, trochę spanie po dworcach, ale jakoś tak zwiedziłem wtedy całe wschodnie wybrzeże. Więc wtedy się chyba tak najbardziej podjarałem. Zrobiłem jakiegoś Eurotripa sobie później z ziomalem też jakoś tak autostopem. Ja autostopem dużo w ogóle jeździłem, bo to uważam, ty nie możesz autostopem, nie bo mogę. ciebie nikt nie bierze, nie? Ja Bo- podróżowałam też Wczoraj autostopem. rozmawialiśmy z Wojtkiem o tym, że właśnie on mi mówi, a dużo podróżowałem autostopem. Ja będę niestety z moim wyglądem autostop nie przechodzi. Yes, for one. I gadaliśmy O autostopie, no, autostopie, że mnie no nikt nie chce brać nigdy. to się nie dziwię, żeby się nie wziął. Ja sam bym siebie nie wziął, szczerze mówiąc. No ja to wyglądam tak, że wie, jak pizda, nie? Więc mnie to tam raczej, to ja się powinienem bać wsiadać do kogoś, ale autostop jest zajebisty. Okay. Ale właśnie w autostopie jest fajne to uczenie się tego dyskomfortu. Ja uważam, że to tak dużo uczy charakteru, jeżeli musisz, jeszcze sposób w jaki ja podróżowałem często, że bez pieniędzy, nie tylko autostop, ale że na przykład no nie jest cały dzień, nie? Albo śpisz gdzieś na dworcu, albo kiedyś czekałem 17 godzin na jednego stopa, na jednej stacji, nie? Benzynowej. To są takie rzeczy, które cię po prostu uczą tego, że nie wiem, później wracasz do domu i masz takie wrażenie, ale to nie ma znaczenia w jakim domu śpię, co jem, co noszę, wiadomo, tylko... no. Nie, na warunkach też spałem wielu bardzo złych, bardzo, ale ze stopem to mi nigdy nie szło, ale tak samo zawsze
się zastanawiałem, że ludzie potrafią tracić jeden dzień, na przykład, żeby przejechać godzinę drogi. No to jest... Bo nikt cię nie chce zabrać na przykład i stoisz przy tej drodze i łapiesz cały dzień, Ale dzień. to jest przygoda, o to chodzi. Jest przygoda, wiadomo, no ale to też dużo na pewno cierpliwość twoją szkoli. No bardzo, No bo bardzo. A ja jak ktoś jestem... nie jest cierpliwy, to masakra. A ja mam stary ADHD, ja przecież mnie szybko bierze już, wiesz, poddenerwowanie, ładnie mówiąc, w takich sytuacjach, nie? Ale właśnie to jest fajne, no, taki dyskomfort. Dobra, skąd się wziął projekt pobicia rekordu Guinnessa? No i właśnie chyba już jak te podróże gdzieś tak zacząłem coraz bardziej lizać na swoim kanale i myślałem, jak ja lubię ubierać rzeczy też w jakieś takie klamry, nie? Że na przykład Japonia za 0 zł, że wymieniam od złotówki na samochód. No i tak pomyślałem, że podróżniczo ubiorę to w taką po prostu klamrę. Nie? Ale gdzie, ktoś ci to znalazł, czy ty to Nie, gdzieś znalazłeś, czy jak, skąd się to wzięło? Skąd wiedziałeś, że jest taki rekord w ogóle do pobicia? To wygooglowałem sobie. W sumie to takie proste. No to w sumie wiesz, to jakieś chyba nie było tutaj. Ale kiedy ktoś go pobił? Kiedy ostatnia osoba to zrobiła? Dziewczyna jakaś, ale to chyba nawet całkiem niedawno, w jakimś tam 20 którymś, nie? 21, drugi? Całkiem no. niedawno jakoś. W ogóle mega młoda dziewczyna, nie? Ale nie, jak ci chodzi o tą dziewczynę, tą dziewczynę, co Tą. miała, no, to, ale to ona chyba nie jest To nie, to mi o tamtą w takim razie chodzi. Aha, no to tak, tak. Ta to nie jest, Nie, bo ale... pokazywali zdjęcie takiej młodej dziewczyny, że odwiedziła No, wszystkie no. kraje na świecie w wieku, nie wiem, 20 lat Masz chyba, rację, coś to takiego. ta młoda to faktycznie, ona chyba nie w 500 dni. A ona ale się ciemniała coś podobno też z tymi odwiedzonymi krajami troszkę. Bo Tak? tak słyszałem, no, że takie plotki po internecie chodziły, że na przykład gdzieś była, na przykład, że na lotnisku gdzieś wylądowała, albo gdzieś No po ale prostu to była. No ale to takie, dla prawdziwego podróżnika wylądowanie na lotnisku to nie jest odwiedzenie Ale- kraju, no. No, niby była, ale dla mnie lotnisko to jest... I że nie wyszło z lotniska nawet, tak? No, że niby tylko takie, wiesz, takie niektóre były, no fajnie to zrobiła To swoje, nie, fajnie, to nie, fajnie, nie zaliczamy, nie ale moim zaliczamy. zdaniem ja bym tego nie zaliczył. Nie zaliczamy. Dobra, Czyli rekord do pobicia się okazuje. Jednak nigdy jeszcze nie jest tak 800. czyli się da. Nie no, jest w Polsce taki jeden, co, ale to chyba 10 lat. Czarnoskóry Polak taki. Tak, Gadałem z nim, Muturi się Sławek nazywa, Muturi. tak? No to Pan też... Sławek Muturi, w ogóle on 2 razy deweloper też taki przyjechał, chyba, całkiem O chyba kurwa, i z to dużej... Jaki prężny deweloper. Tak, całkiem taki chyba osiągający sukces. No, ja właśnie po tym jak ty ogłosiłeś to, że można takie coś zrobić, zacząłem się interesować tym, jak można to zrobić. No to tak naprawdę to można to zrobić, ale chyba tylko jak do ONZ należysz, masz legitymację ONZ i on na przykład ma, że jego wpuszczali wszędzie do kraju jako jakiś, wiesz, urzędnik i tak dalej. Bo w innych przypadkach to naprawdę z wizami ogarnąć i tak dalej to nie jest prosta sprawa. No, Co cię zatrzymało? Przede wszystkim. nie zatrzymała jeszcze logistyka, bo jeszcze nie doszedłem do etapu, żeby logistyka mnie mogła zatrzymać, bo byłem w prostych krajach. A te tak, bardziej skomplikowane też był jakiś plan, nie? No. Na przykład zaczynając od tej Korei, no to wtedy żyliśmy w rzeczywistości, w której było powiedziane, że w grudniu zostanie otwarta granica, ale myślałem, że nawet jak nie zostanie otwarta, to jest still 500 dni. Więc tak, od momentu, jak to się zaczęło odliczać, to jeszcze ponad rok mamy, nie? Więc jeszcze miałem takie, no dobra, Korea będzie takim miejscem, że jak się pojawi możliwość, to gdziekolwiek nie będę, rzucam wszystko i lecę tam, nie? Jeżeli chodzi o niektóre z krajów afrykańskich, to tam byliśmy dogadani właśnie, nie pamiętam jak się nazywa, jest takie jakieś stowarzyszenie dla lekarzy, którzy tam jeżdżą i pomagają. UNICEF? Nie UNICEF, właśnie coś, jakaś taka mniejsza organizacja. To wiem, że tam mieliśmy się dostać wraz z nimi. Tak samo zresztą do Rosji to chyba nie jest jakieś bardzo Do Rosji jest skomplikowane. bardzo łatwo teraz ale pojechać. to tam akurat miałem jakieś badania jechać. No, ale do Rosji jechać teraz nie ma problemu żadnego. Przez Mongolię Ja w tym czy roku gdzieś tam, planuję tak? być. Bo przez Nie, Mongolię, tak? albo z Polski możesz po prostu przez Kaliningrad, do Kaliningradu wjechać i stamtąd polecieć, no Okej. albo przez Mongolię może, no da się wjechać, to nie ma z tym teraz problemu. Rosja tak naprawdę ludzie myślą, że zamknięto, wcale nie jest. Więc Załatwisz ja się- wizę i jedziesz. Ja się nie wywaliłem, stary, przez te logistyczne rzeczy, nie? Bardziej przez to, że ja bardzo skomplikowałem sobie życie z tym wszystkim. Tam nie chodziło tylko o odwiedzenie wszystkich krajów, No. ale ja jednocześnie miałem e-booka, którego aktualizowałem i oprócz No. tego, że nagrywałem filmy daily, codziennie, gdzie musiałem zarządzać jakoś tam zespołem, feedbackować te materiały i wszystko, to pisałem sobie codziennie e-booka. No to nie jest... Każdą rzecz, jak sobie sumujesz, to wtedy to się robi kupa czasu. Mimo, że pojedynczo one mogą zajmować pół godziny czy godzinę dziennie, no to wiesz, sumarycznie robi się hardcore. Po prostu natłok tych rzeczy, ja poczułem po prostu się mega tam nieszczęśliwy, wypalony, bo to jakby Za dużo, nie? za dużo tego. Ja w ogóle tam nie podróżowałem. Mimo, że byłem w miejscach, to ja nie podróżowałem. No, Nie? no bo to nie da się być gdzieś, wiesz, 1 czy 2 dni musisz wiedzieć, już masz ciśnienie, że musisz dalej. Nie możesz zobaczyć tego, co chcesz zobaczyć, tego byłeś, no dobra, trzeba jechać dalej, no. Właśnie to presja chyba zjadła troszkę, No, nie? Tego teraz to co wszystkiego. zrobiłem, obróciłem o 180 stopni swoje życie. Jakby robię wszystko sam, nie mam żadnej takiej klamry, nie mam żadnego takiego tasaka nad łbem, że muszę gdzieś być ile chcę, tyle jestem, nie? Ile osób w ekipie pracowało?
nad tym, żeby Ci się udał ten projekt? No tak na stałe, to ja zatrudniałem może z 5 osób, nie? Aha, Ale okej. do tego miałem jeszcze na zleceniach dużo ludzi, No. więc jakbym tak policzył wszystkich, wiesz, grafików, montażystów, coś, no to kilkanaście na pewno. To z 14 osób mogło być. A ile zajęło planowanie tego wszystkiego, zanim ruszyłeś? 1,5–2 miesiąca. Okej, dobra. Nie aż jakoś tak mega No to, długo, no to nie? nawet nie, no właśnie niedługo, no. I co, jaki był plan? Bo wy zrobiliście Europę, później Ameryka Południowa. Co miało być po Ameryce W Południowej? Ameryce Południowej mieliśmy skończyć daily. Wtedy miały być filmy już tam raz w tygodniu, albo nawet rzadziej, bez No. jakiegoś takiego napinania się, ale chciałem robić trochę dłuższe. Później chcieliśmy wrócić i dokończyć Ameryki, nie? Zrobić Karaiby przede wszystkim. No na Karaibach masz chyba z 10 różnych krajów tak, Tak, naprawdę. to by że się tak przepłynąć. szybko fajnie je odhaczało. Tak, no. Ale tam generalnie ludzie też mogli wybierać, w jakiej kolejności tam będą różne rzeczy, więc nie jest do końca wiadomo, jakby to wyglądało, nie? Tak, no. Bo miałem tam ankiety porobione. No Europa tak naprawdę, Europa, Ameryka Południowa to nawet zdecydowanie no, najłatwiej przejechać, bo tam prawie nigdzie tak nie trzeba wizy, no. Tam wszędzie bez wizy się wjeżdża, dopiero problem się zaczyna w Afryce. I to bardzo duży problem. No, domyślam się. Afryka to miała być dlatego na sam koniec, No. gdzie nawet tak uznałem, brałem pod uwagę od początku, że może się nie udać, ale zakładałem, że może się nie udać na późniejszym etapie, nie? Tak sobie myślałem, no dobra, może tam na 130 kraju się poddam, ale to i tak będzie fajna przygoda, fajne No, coś, że tam, wiadomo. czy nawet tak 100 zrobię, więc uznałem, najtrudniejsze zostawię na koniec i tam po prostu dokończę sobie nawet już poza rekordem, ale tak ten, W bardziej samej powoli. Afryce masz 54 kraje, to wiesz, no, to jest naprawdę kupa tego wszystkiego. A w którym momencie zauważyłeś, że może się nie udać? Ile miałeś opóźnienia, na przykład w ostatnim kraju jak byłeś i wiedziałeś, że musisz publikować materiały? Ile już miałeś tego Stary, czasu? ja zanim dodałem pierwszy odcinek, to już czułem, że to się nie uda. Aha. Tylko tam już były podjęte pewne decyzje, tam już machina Dlaczego się było? rozpoczęła, No tak, e-booka napisałem coś, to w momencie jak wpadłem na pomysł, na początku No. jak wszystkim opowiadałem, wszyscy byli na maksa podjarani, ale jak już wrzucałem pierwszy odcinek, też miałem z tyłu głowy, cała się wpierdala, nie? Że to nie będzie takie proste, jak mi się na początku Ale szczerze, wydawało. naprawdę, ja potrafię podróżować 3-4 miesiące i ja już mam dość. W 4. miesiącu już mam dość i ja sobie tak pomyślałem, 2 lata cały czas być i lecieć od miejsca do miejsca, od miejsca do miejsca. To Też nie mi się jest wydaje, proste. ale też mi się wydaje, że mam taki charakter, że jakby to mega było na początku sukcesem, mega by to dobrze oddawało, miało super odbiór, ja bym dobrze na tym No. zarabiał, to byłbym uskrzydlony i pewnie bym leciał z tym długo. Ale powiem Ci, że po tam- czasie już pieniądze nie robią, że jesteś organizm, to pieniądze nie zrobią, nie dadzą Ci siły. Tak, ale mogą ci mega, wiadomo, no nie dadzą ci siły, ale komfort tej podróży mogą bardzo usprawnić. Komfort nie? zmieniam, na pewno, ale to jednak i tak po czasie już masz takie zmęczenie, jak codziennie rano wstajesz już zmęczony No i wiesz, że wiadomo. musisz spakować plecak i iść dalej. I nagrać. No I, dobra, i to- nagrać. Psycha już tak siada No to po najbardziej prostu. dramatyczną sytuację, jaką przeżyłem w ogóle psychicznie. Nigdy takiej orki psychicznej sam na siebie nie skazałem, No. ale w ogóle się nie użalam, bo jakby się Nie, no cieszę, wiadomo, bo to jest nie, jakby, no fajnie, no projekt super był Na to. tym polega życie, Tak, no coś no. robisz, nie wychodzi, wstajesz, robisz to nowe. normalna Więc, sprawa, ale no. był taki moment, że ja codziennie piłem alkohol i jednego razu, No. jak już któraś noc, tak spałem godzinę czy dwie, rano przed samolotem walnąłem setkę, nie? Po prostu nie miałem taką Oj. już lęk przed wyjściem z No. łóżka i żeby pędzić na samolot, że po prostu walnąłem setkę i miałem takie w głowie, kurde, co ja robię w No, ogóle to swoim już życiem. niedobrze, no, to już- Scenariusz w teorii wymarzony, by podróżować, zamieniłem w jakąś Piekło. taką mękę. No. Totalnie w piekło, no. No. Dobra, szybki przerywnik, bierzemy kłady i ruszamy coś zobaczyć na wyspie jeszcze. Czas operacyjny, godzina. Nie, nie jest dobrze, ale damy radę. Ja pierdzielę, ja się bardziej boję niż skuterem. Niestabilny on jest. Tutaj właśnie jak jest odpływ, wychodzi taki długi cypel wzdłuż, zaraz zobaczycie jak z drona jak to ładnie wygląda, tylko akurat dzisiaj jest aż za duży odpływ już i no i wygląda jak wygląda, ale i tak będzie dobrze. Wojtek, jaką przygodę wspominasz najlepiej? Wiem, że to jest głupie pytanie, bo ktoś mnie pyta, jaka była moja najlepsza wyprawa, to się nie da powiedzieć, ale może akurat ty masz jakąś taką swoją. Ludzi pewnie, nie? Napotkanych się jakoś tak najlepiej kojarzy. Miałem na przykład taką jedną historię. To po prostu zaskakujący zbieg okoliczności, postaram się to mega skondensować. Środek nocy, trzecia gdzieś. Niemcy blisko granicy ze Szwajcarią, szukam autostopu, ale już poddaliśmy się, nie? No No. już rozkładamy namiot, druga, trzecia w nocy, podjeżdża nowy Mercedes, dojebany.
Gościu mówi, no dobra, mogę was wyrzucić troszeczkę na główniejszą drogę. No i jedziemy, zakolegowaliśmy się, on mówi, no dobra, to już śpicie u mnie, rano wyjedziecie. Zabiera nas na chatę, multimilioner, w ogóle dojebana chata, obok dom dla gości. Śpimy w tym domu dla gości, rano wstajemy, on mówi, dobra, to zawiozę was do Szwajcarii, bo w sumie mam tam dom i jadę do swojego domu. I jedziemy w samochodzie i rozmawiam z tym gościem, czym się zajmuje. Ma firmę, która produkuje sprzęt na siłownię. Ja mówię, no mój tata też kiedyś prowadził taką firmę wraz z Niemcami, ale ci koledzy go oszukali i stracił z nimi kontakt. Powiedziałem nazwisko tych gości, powiedział, kurde, to są moi pracownicy. 20 lat mój tata nie mógł znaleźć kontaktu do tych ludzi, a później się skontaktował, bo ich połączyłem. No. Z gościem, którego o 2:00 w nocy na jakiejś, wiesz, opuszczonej stacji I poznałem. oddali? Nie. Czekałem na ten happy end. A to nie, dobra. No dobra, Ale odczytali, ale było odczytane, chociaż przynajmniej wiedział, do kogo pisać, nie? Ale no to takich, wiesz, takich zbiegów okoliczności dużo się dzieje, na pewno. A czy to była jakaś taka mega przeżycie? No może nie. A ta Japonia za zero naprawdę była Japonią za zero? Tak. No, Naprawdę nie wydałeś nic pieniędzy tam? Nic nie wydaliśmy. No picia tylko kupowaliśmy, nie? Wodę. No nie no, wodę to wiadomo, no to trzeba pić, no. A co jadłeś tam? Różnie, ale ja też zarabiałem tam trochę, nie? Ja robię na przykład na karykaturach, to odkryłem w ogóle złoty. Jest jeden odcinek, w którym ja zarabiałem jakieś 300-400 zł na godzinę, rysując karykatury. Postawiliśmy, i to nawet obok policji, bo tam nie można zarabiać na ulicy, ale my mieliśmy znak, że co łaska po prostu, nie? Że 90 sekund zrobię twoją karykaturę, zapłać co łaska, żeby po prostu, bo wiadomo, ludziom będzie szkoda czasu do jakichś randomów, ale 90 sekund to ludzie znajdą. No i faktycznie przychodzili i jeden za drugim po prostu przychodził do nas i jakoś byliśmy dobrze przygotowani. Na koszulce miałem napisane, co robię, czym się zajmuję po japońsku. Miałem nagrany filmik przez 2 minuty, w którym po japońsku tłumaczę, co robię. I wiesz, No to ludzie się cieszą. To fajne coś, ludzie się cieszą, nie? Że w ich języku, tamten. Ja tak malowałem też w trochę takim klimacie anime manga, więc w ogóle byli podjarani. Zachwyceni musieli być. Potrafisz Nie. W sensie udawał, że potrafi. Nie potrafię, ale to tak w miarę śmiesznie wyglądali ci ludzie, nie? Na tych moich rysówkach, więc tak. Ale w każdym razie to była zajebista przygoda, nie? Jakby tak sobie pomyśleć, jak tak na przykład przejedziesz takie 1000 czy 1500 km autostopem za 0 zł i zdasz sobie sprawę, ja po prostu wyszedłem z mieszkania, a później nic za to nie zapłaciłem i nagle jestem w takim miejscu, nie? Tak będziesz chciał kiedyś jeszcze raz taką przygodę zrobić za 0 zł, to ci polecam Pakistan. W Pakistanie ludzie po prostu oddadzą ci wszystko za darmo, żebyś tylko powiedział, że fajnie było w Pakistanie. Problem jest taki właśnie z tymi autostopami za 0 zł, że ja nie chcę tego robić w biednych krajach, nie? Ze względu, że trochę takie może to będzie... No bardziej hardkorowe na pewno. No, chodzi o hardkorowe, ale że bardziej, wiesz, przyjeżdża gościu z Europy, który ma jakieś pieniądze. No i udaje biednego, no tak, no. Kto nie ma pieniędzy. No wiesz, ja myślę, że dla nich to by była przyjemność. Ale w Pakistanie na pewno, tam są ludzie tak mili po prostu. Ty nie skrzywdzisz, że mu nie zapłacisz, bo wydaje mi się, że oni to robią z własnej jakby dobrej woli, no nie, a nie, że... Właśnie w Japonii jak jeździłem, to też byś tak mogło wydawać, że żerujesz na człowieku, że cię, nie wiem, że ci bierze na stopa albo że na przykład kupi ci ramen, nie? Ale tak naprawdę jak gadałem z tymi ludźmi, to wiedziałem, że oni mają z tego kupę frajdy, nie? Jasne, że na przykład tak. Oni mi później piszą niektórzy, że kurde, byłeś dla mnie inspiracją, nigdy w życiu nie opuściłem swojego kraju, chcę pojechać za granicę, bo tam na przykład bardzo mało podróżują, nie? Wiele z tych Japończyków nigdy w życiu poza Japonią nie była. Ale ja właśnie chciałem tu powiedzieć, że to też z drugiej strony, wiesz, to ktoś ci powie, że trochę lipa, że tak żerujesz, ale tak naprawdę to gówno prawda, bo ty dajesz inspirację ludziom, to nie dotyczy. nie dotyczy, która w życiu by sama nie spróbowała tego zrobić, a po drugie ty dajesz inspirację młodym ludziom, którzy nie mają hajsu, że i tak można spróbować. Tak, no to jest fajne. Ja to taki natarczywy w tym też nie byłem. W drugą stronę bym szedł nie bardziej. wziął, nie? Czy nie pomógł. Nikt nie zmuszał tych ludzi do pomocy. No ale takie no... Ale ogólnie te Stany, ja myślałem stary, żeby zrobić taką właśnie serię. Że Stany za 0 zł, ale te Stany, że Kirgistan, Turkmenistan. No, znaczy w tamtych niektórych krajach to nie wiem, czy by się to udało, ale taki Pakistan to jest po prostu... Ja w Pakistanie gdzie nie szedłem, jak mówiłem, znaczy nawet nie musiałem mówić, że jestem turystą, bo byłem. To oni po prostu, wiesz, i tu w restauracji mi za darmo, i tu jakiegoś szejka, i coś, że za darmo mnie gdzieś podwieźli albo coś. Oni mi tylko mówili, że ja się mam czuć w Pakistanie dobrze. Co by nie było, mam się czuć dobrze i tyle. No i tak było, no. A nawet widziałem jeden coś... tak się mówi, nie? Że są super. W Iranie super jest. Iran ci bardzo polecamy. Świetny kraj. Bardzo, ja tam zwiedziłem wszystkie te kraje, już te takie... No w sumie tam prawie wszystkie, chyba że na Bliskim Wschodzie prawie wszędzie byłem. A bardzo dobrze się tam wszędzie czułem. Fajni ludzie, bardzo mili są. Co? Oprócz Afganistanu. Afganistan to był najgorszy kierunek w życiu, jaki zrobiłem. I nigdy już tam nie wrócę. W pierwszy dzień mnie chcieli do więzienia wsadzić. Jak mnie talibowie otoczyli. I tam naprawdę miałem mikrofon tu przymocowany.
i z lampką taką, a to są zacofani ludzie i oni myśleli, że to jest kamera i że jestem szpiegiem i że jak nagrywam. A oni, wiesz, 50 lat wojny, to oni w każdym białym szpiega widzą. To tam się naprawdę bałem, no. A co, do czego doszło? No do tego, że wiesz, no pokrzyczeli, wiesz, 15 typów z karabinami, którzy wyglądają jak kozojebcy, stoją nad tobą, krzyczą, trzymają kałasze wszyscy, wyrywają ci paszport, zgodę, wiesz, na pobyt i tak dalej. I dali, przed nagle jakiś, wiesz, ich boss oddał paszport i powiedział, że mam uciekać, no. I tak się to skończy, aha, nie, sorry, jeszcze mnie zaprosił na herbatę. Zapytał, czy się chce herbatę z nimi napić. Ja mówię, nie, dzięki. Bo dla nich tak w tych krajach arabskich to wiesz, jak ty się z nimi herbaty napijesz, to jest bardzo miło. I oni wszystkim herbatkę proponują. No a ty masz taką jedną przygodę, którą jak ktoś ci pyta, to mówisz, że to jest najlepsza? Nie, no właśnie nie, ja to dużo. Ciężko tego. Ciężko mi, przy tylu latach podróży już ciężko wybrać tą taką najlepszą. Wydaje mi się, że moja pierwsza podróż po Azji była. Dziewczyny na Antarktydzie. A no, właśnie chciałem to powiedzieć. Wypadło mi teraz. A na drugim miejscu Koh Jajo i Tak. To były te najlepsze przygody, a reszta to była taka o. Every day is a wonderful day. Who knows what we'll see? It could be anything, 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 anything. Oh yeah. Coś zepsułeś? Czyli bo Wojtek też nie może chyba tego zrobić. A, jemu działa. Jak można wziąć kłada i się zepsuł po sekundzie? Szok. Ale to nie moja wina. Skrzynia biegów coś się popsuła. Wszystko działało normalnie. Do momentu, aż rzuciłem wsteczny. Cofnąłem, próbuję jechać dalej. Nie działa. Wojtek pojechał po gościa od tych kładów, ale my musimy iść jak najszybciej, bo za 15 minut odpływa nasza łódka. Patrzcie, jakie piękne palmy tu w ogóle są. To jest miejsce, do którego warto przyjechać. Serio. I dodatkowo stąd pokażemy wam w przyszłym tygodniu tą wycieczkę na te 4 wyspy. Fajnie to sobie połączyć. Tylko wtedy musicie zostać tu na noc. My też tak będziemy mieli zamiar zrobić. Dobra, Wojtek z panem z wypożyczalni nas uratowali. A jeszcze taki miły pan jeszcze chciał nas w ogóle do portu zawieźć, ale mamy 10 minut, to zdążymy. Bardzo polecamy pana. Tak, świetne. No, kłady nie były tanie, bo nie były. Ale W pan sumie- był bardzo miły. Pan bardzo miły. W sumie to mega głupio zwracone pieniądze, Ej, naprawdę. żeby przejechać kilometr na plaży i w sumie tylko kilometr, bo później nam się już zepsuł. Ale dobra, no mniejsza z tym. Ogólnie nie przyjeżdżajcie tu na 2 godziny. Nie, ale polecamy przyjechać tu na noc, naprawdę. Na noc. My tu byliśmy kiedyś w ogóle w Świetnie jest. takim fajnym ośrodku, gdzie mieliśmy dużą wannę, domek po No. prostu przeszklony cały z widokiem na morze, przy samej plaży. Cudownie tam było i to wtedy było takie tańsze, teraz już nie ma takich cen, bo to było dawno temu, To ale, i tak było dosyć drogie wtedy. ale Było warto. dosyć drogie. A do tej Santilli też warto przyjechać, ale to jest w ogóle najdroższy chyba ośrodek na całej tu wyspie, także to Ale ciężko. jak macie jakąś na przykład okazję, jesteście gdzieś sobie w fajnym miejscu. Jak ktoś ma kasę, to nie ma Albo problemu. jak ma kasę, albo ma, nie wiem, rocznicę, albo ten, jak to się mówi, miesiąc miodowy. My na przykład wtedy, jak tutaj byliśmy, to byliśmy w 8 osób, wzięliśmy willę i nas kosztowało to za noc po 50 euro od osoby. 400 euro za noc Wow. kosztowało. A mieliśmy wielką willę z prywatnym basenem, Ale ile lat z to widokiem. temu było, no to wiesz. No z 5, no. Teraz nie ma takich cen, Teraz jest coś ale fajnie było. Ale powiem wam tak, byliśmy krótko, ale i tak było fajnie. intensywnie. Było intensywnie, przynajmniej nie siedzieliśmy w domu. Nie, ogólnie to była głupota. Trzeba było coś wymyślić na Phuket i nie tracić czasu. Nie, to nawet nie wymyślić na Phuket. Trzeba było tylko sprawdzić, o której odpływa powrotny prom. A my tak na luzie, luzik jedziemy.
Znaczy nie, ja myślałam, że my po prostu dużo wcześniej pojedziemy. Nie wiedziałam, że tobie tak długo zajmie powrót, ogarnięcie się i że stracimy ten o 12:30 prom. No, No nic, musimy takie tu wrócić, życie. ale wracamy tutaj na noc. zdecydowanie. I wam też polecamy. W ogóle teraz to jest przedostatni odcinek serii, bo po prostu był problem z uzupełnieniem wszystkiego przez to, że miałem różne problemy w trasie, gdzieś uciekały mi te dni. Ciężko było zrobić tą 100. Kolejny odcinek to będzie podsumowanie wielu okazji, wielu rzeczy razem, także bardzo warto go oglądać, zobaczyć ten odcinek i co tam mam do powiedzenia. A później zaczynam dla was fajną serię po Tajlandii. Ze względu na to, że tyle nowych osób jest, pokażemy wam dużo miejsc, których na przykład jeszcze nie pokazywaliśmy, pokażemy też te, które pokazywaliśmy, ale pokażemy znowu, tylko w innym stylu. Także oglądajcie tą Tajlandię, bo na pewno będzie warto. Tajlandia zawsze jest fajna, tym bardziej jak teraz macie tą taką pogodę, jaką macie, to warto sobie pooglądać trochę ciepełka. Się wkurzać na nas. Nie, do czego? Nie ma się Nie, co trzeba wkurzać. bilety kupić, do nas przylecieć. O. My tu mieszkamy, to nie ma się co wkurzać. 21:20, jadę właśnie na Rawai. Na Rawai, ponieważ jeden z chłopaków z obozu od nas, z grupy, dzisiaj walczy. Także trzymamy kciuki, wszyscy jedziemy dopingować. Oczywiście ja też w narożniku będę u niego. I miejmy nadzieję, że wygra. Jest bardzo dobrym zawodnikiem, 80 walk już tam na koncie ma. Także powinien sobie dać radę. Dawaj, boksinga! Ostatni. Chodzi na zawodnik! Dobrze, Konrad, dobrze! Tak, Majka! No niestety, nie po naszej myśli dzisiaj, ale piękna walka. Chłopak bardzo wysoki, no. 2 głowy wyższy od niego. Rozcięcie niestety, sędzia przerwał. Meters, 1,7. Nie, to była za duża różnica. Duża była, to była, jak on robił tylko tak, pyk, a już było na czole, a było jakieś to tak, pyk i na czole. Za duża, na pewno za duża różnica. Ale kilogramami też była różnica. Dobra, koniec tego odcinka. Dzięki wielkie, że oglądaliście. My właśnie wsiadamy do samolotu. I co będzie, to zobaczycie niedługo. Pozdrawiamy serdecznie. Pamiętajcie o tym, że zostawić suba. Lecimy po 1 000 000.